MBOSE-ni question paper baitachim, question number 11. 2023-ni. 2023-ni. Jadi question number baitaba on·a an·ching ka·aha, question number 10, 10-ko ka·aha ne. Question number 10-ko ka·jok. 9 aro 10-ko ka·aha, da·o 11-ko ka·atgen. Mijao ro·ani gimin ka·atja, da·o ia maibako ka·atskana mo. Da·ode question number 11-ode number gni donga ne, ia 2 marks, 2 marks. Or-gipa donga. Iako skanggipako ka·ode gnigipako nangjoa, gnigipako ka·ode skanggipako nangjoa. Indiba iano minggnikon ka·e mesokgen. Mainanoba iade exam ong·ja, exam-ode indiba mingsakosan sena nangaigen. Ianode exam ong·jani gimin gimikkon ka·ede mesokgen. Da·ode question number ia skanggipako ka·na. Ia, find the value of x where x is greater than 0 and less than 90. Ia condition-ko nina gita nanggen. Da·ode x-ni value-ko am·bona ia equation-oniko. Aro x-ara maikana 0-na batera dal·batana, 90-na batera chonbatana. Ian nibo x is greater than 0 and less than 90 degree. Da·ode equation-ko ino seaipilna. Da·ode cos x. Cos x equals cos 60. Cos 60 degree, cos 30 degree plus sin 60 degree into sin 30 degree. Iako minggni dake ka·na gita man·gen. Iano trigonometric angles, ratios-ni values-ko substitute ka·eba ka·na man·gen. Aro iano maichim formula-ba donga, cos A cos B plus sin A sin B indakgipa formula donga. Indiba na·songni class 10-ode cos A cos B plus sin A sin B formula dongjakon MBOSE-ode. Uni gimin iako skijana. Ia cos 60, cos 30, sin 60, sin 30-ni value-ko substitute ka·emina ka·angaina. Sorry. Gusinga. Kimna ka·angskana iko. Da·ode left hand side-ko niken donangaina. Implies on·emina cos x, cos x equals, sorry, cos 60 equals to 1 by 2 ne. Ia trigonometric angles, ratios-ni values-ko na·song ta·rake ma·sina gita angni video tarigipako nibo. Maidake iako gisiko ta·rake donemina exam-rango bik, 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 bik man·genchim. Cos 60-ni value maichim, cos 30-ni value maichim. Ta·rake chanchina man·jaode exam-rango somai cha·a. Uni gimin maike memory ka·na nangachim, maidake gisiko donkamna man·genchim, uni idea-ko anga skigimin, gipin video donga, uko sandie nibo ne. Da·ode cos 30 equals to de, cos 60 equals to, oh, iano cos 60 equals to 1 by 2. Da·ode cos 30 equals to de root 3 by 2 plus sin 60 equals to de root 3 by 2, sin 30 equals to de 1 by 2. Nibo, nike. Cos 60 de no half, 1 by 2 into cos 30 de root 3 by 2 plus sin 60 de root 3 by 2, sin 30 de 1 by 2. Nike, man·aia, da·ode cos x. Left hand side-o cos x donga, equals to, ia right hand side-ko iako maibabo. Da·ode iako multiply ka·bo. Iakode direct maibana man·aigenchim indiba step sa dake ka·srangna, jekon ma·sibotna gita, iako joljol ka·na nanggija ino step sanan matchotnaba man·aihachim. Indiba matchotatgija ka·srangna mo. 1 into root over 3 de root over 3 ong·gen. Ia ka·manchi 2 2s are 4 ong·gen. Plus root 3 into 1 de root over 3, 2 2s are 4. Da·ode iko ka·angkuna aro cos x equals 2 marks ong·ani gimin iko on·tisa step bang·kale ka·na gitaba nanggen ne mo. Da·ode iade direct plus ka·na man·aigen, mainanoba ia 4 4 denominator apsan number common ong·aia, uni gimin direct plus ka·ebo. Iko indike dakna man·aigen. 2 into root over 3 by 4 dakna man·gen. Maini gimin? Iaba root over 3 by 4, iaba root over 3 by 4, uni gimin 2 times of root over 3 by 4, da·ode iko cut ka·ode iano, batengan 2 ong·gen. Da·ode implies cos x equals to root over 3 by 2. Da·ode name nirikboha, iano ge·sa tricks donga. Da·ode cos 30 degree equals to root over 3 by 2. Iakode na·song ma·sia. Da·ode cos 30 equals to root 3 by 2 ong·ani gimin ia root 3 by 2-ni biapode cos 30 dake sebojok. Dake sebojok. Da·ode cos 30 degree equals to de root 3 by 2 means de mai? Cos 30 ong·gimin. Cos 30 degree. Tade iaba cos, iaba cos 30 degree, 30 degree. Sorry, iano x-kosa sena nangachim. Ia kai x, ia x-ni biapo maike 30-ko seatmanjok ong·ba. Cos x equals to cos 30 degree. Tade iaba cos, iaba cos, ia cos, cos. Mai, cos x equals cos 30 means de mai, x equals to 30 degree ong·ahaba. X equals to de bata 30 degree ong·a. Da·ode ia condition-ko niboha question ong·giminko. X equals bata man·a, an·ching 30 degree man·aha. Tade 30 degree ong·a, ode nibo ia condition 0 greater than x greater than 90 degree. Iara condition fulfill ong·ama ong·ja? Ong·ama ong·ja an·chingni ka·anibo. Da·ode an·chingde x equals to de ia 30 man·aha. 30 degree man·a. Tade 30-ra 0-na bate dal·batama dal·batja? Dal·bata. 30-ra 90-na bate chonbatama chonbatja? Chonbata. Unigimin an·chingni ka·a ong·a. Da·ode number 11-ni ia second part-ko ka·machi ka·angskainok ne. If x equals a cos cube theta and y equal to b sin cube theta, then prove that x by a to the power 2 by 3 plus y by b to the power 2 by 3 equals 1. Iko ka·ana ka·machi. Ka·machi aro see donama donjachim ia second part. Oh, see donaba ni. See dona, see dona, see dona. Iko ka·anggenok da·ode. Da·ode x equals to de iana. Aro y equals to de iana. Indide prove that this equals this na. Ia left hand side-o donggipako ka·emina, jakrachi 1 man·na nanggena, proof ka·bona. Da·ode solution. Solution. Da·ode left hand side-ko ka·no. Left hand side ne. Left hand side-ko ka·china. X by a. X by a to the power 2 by 3 plus y by b to the power 2 by 3. Da·ode iako ka·e ka·emina matgenok jakrachi donggipa 1-ko man·na nanggen an·chingde. Iako man·ode an·chingni ka·a ke·gen, indiba 1 man·ja ong·ode an·chingni ka·ade ke·jawa ne. Ane equals da·ode x by a. Da·ode x-ni value-kode ino on·sogimin iako substitute ka·genok x-ni biapo an·chingde. X-ni biapo maiko gnang, a cos cube theta. A cos cube theta divides by a. Ia x-ni biapo ia on·sogiminko value-ko substitute ka·enjok kosakchiba. Da·ode power mai donga, 2 by 3 plus. Da·ode y by b, y-ni biapo iako donbejok, y equals b sin cube theta. B sin cube theta. Kosakchi y-ni biapo sejok iako. Ka·mao mai donga, b. Da·ode power mai donga ia, 2 by 3. Da·ode ia power-de a·palosa, unigimin a aro a de direct cancel ong·na man·enok ian. Aro ia power-de ia both numerator aro denominator-ni gimin b, b cancel ong·ajok direct. Da·ode equals mai ong·genok. Iko simplify ka·baha. Da·ode cos cube theta to the power 3 by 2. 2 by 3 niba plus to the sin cube theta to the power 2 by 3. Iako joljol maibatna, iko simplify ka·damjanaha, iko direct cancel ka·atebo. Iako 3 aro 3, power, power. Iako 3 into 2 by 3 daka, ode ia cancel ong·emina, ia 2 square dongrikaigenok iani. Da·ode cos square theta plus iani sin square theta. Da·ode sin square theta plus cos square theta equals to 1 gipa formula-kode darangan ma·sigen, iade 1 ong·aha. Sin square theta plus cos square theta equals to 1. Ia formula donga. Ikoba triangle-niko bikotna gita man·a. Aro formula-rang gimikkon proof ka·na gita man·a. Iako proof ka·na nanga ong·ode anga proof ka·e mesokna man·gen. Sin square theta plus cos square theta equals to 1. Ia formula donga. Iako proof ka·e mesokna nanga ong·ode anga proof ka·e mesokgen. Maidake ia formula-ko man·achim banoniko. Ia, ong·aiaha ian sin square theta plus cos square theta equals to 1. Da·ode 1-ara mai ong·a, jakrachi donggipa ia. Ia ka·e nikenga. Ia jakrachichi donggipako ka·e ka·emina, ia left hand side-ko ka·e ka·emina, man·jok. Iara ong·aha right hand side. Question on·sogimin jakrachipak donggipaming apsan. Unigimin makaha proof. Proof ong·jok. Da·ode ro number badachim? Number 12. Aiao, double video ong·taihade. Number 12-kode ge·gipin video ka·atainaha. Dakemina jerangan maths name skie ra·na sikengachim uamang contact ka·bo. Description-o angni WhatsApp number ba contact number-ko on·atgen. Jerangan chu·gimik video-rangko name ma·sie ra·na sikengachim maiba class-rangni ong·ode contact ka·na gita man·gen.